Ffɣeɣ-d si lycée nekk d temdakelt-iw Karima. Nella am tyessetmatin. Ur s-d-yeqqim ara aṭas i l'examen n lbak. Nleḥḥu nekk d Karima, netteddu s axxam am kul ass. Nettaḍsa, nettqeṣṣir, am tjeǧǧigin n tefsut. Imi newweḍ ɣer umkan anda i nettemfaraq, Karima tenna-yi-d yiwen n wawal, ḥusseɣ s yes aṭas, aṭas. Teẓriḍ d acu i ssarameɣ a Tiziri? Ttmenniɣ a lukan uxxam-nwen yella zdat uxxam-nneɣ. Ilaq ur nettemsefraq ara akk. Teẓriḍ ma tebɣiḍ ad nemfaraq, ilaq aseggas akka ad nawi lbak. Ih, wa ɣ-d-fken une chambre deg tesdawit, ur nettemsefraq ara ass kamel. Ihi ḥrec tura ma tebɣiḍ ad nemfaraq, ah? Ih. Bye bye. Bye bye. Ttedduɣ s axxam-nneɣ, ul-iw yeččur d lemḥibba. Ttmektayeɣ-d ayen i nessaram nekk d Karima. Yeffeɣ-iyi-d yiwen n wergaz am lweḥc. Deg ufus-is une bombe à gaz. Yessureg-itt-id ɣef armi nezfa. Yewwi ar yiwen n wexxam di lɣaba. Mi d-ukiɣ ufiɣ-d iman-iw gar ifassen n lweḥc. Tettwakkes ṛṛeḥma deg wul-is. Lxuf yezdeɣ ul-iw. Ifadden-iw kfan, iḍarren-iw feclen. Imi ur yewwi ara ayen yebɣa s lebɣi, yewwet-iyi-d s lbumba. Nesfa. Imiren yeḍra wayen yeḍran. Armi d-ufiɣ iman-iw di sbiṭar. Wi kem-yewwin ar sbiṭar? Imi d-ukiɣ ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Ṭṭlam, lxuf. Mmektaɣ-d imawlan-iw. Ugadeɣ lweḥc-nni ad d-yuɣal. Rewleɣ deg uxxam-nni. Ttazzaleɣ di lɣaba, ur ẓriɣ anda i ttedduɣ. Mennaɣ-d lmut. Acu ara sen-iniɣ i yimawlan-iw, i ṣṣḥab n taddart-iw? Mi wwḍeɣ ɣer ubrid, ǧǧiɣ ad d-tɛeddi kra n ṭunubil. Ulac. Ttedduɣ, ifadden-iw mmuten. Mlelliɣ armi nezfeɣ. Yewweḍ-d yiwen n urgaz d tmeṭṭut-is di ṭunubil. D nitni i d iyi-wwin ɣer sbiṭar. Iruḥ baba la police pour déposer une plainte. 10 snin ɛeddant ur d-iban lexbar-is. Sɛiɣ la plainte n la police. Même le compte rendu médical n sbiṭar atan ar ɣur-i. Acimi ur d-tenniḍ ara ass amenzu mi nemlal? Acimi? Acḥal tikkelt i k-d-nniɣ ad k-d-ḥkuɣ f lpasi. Teqqareḍ-iyi-d ur d-uqiɛ ara di lpasi, anef-aɣ ad nɛic l'avenir. Akken bɣiɣ, akken i d-truḥeḍ, leslaḥ-iw yes i d-tewteḍ almi ɣliɣ, ya tesserwateḍ am akken, am akken tebɣiḍ, am akken, am akken tebɣiḍ. Akken bɣiɣ, akken i d-truḥeḍ, leslaḥ-iw yes i d-tewteḍ almi ɣliɣ, ya tesserwateḍ am akken, am akken tebɣiḍ, am akken, am akken tebɣiḍ. Ya ɣur-m lḥeqq ay teǧǧeḍ, ɣur-m lḥeqq ay txedɛeḍ, ɣur-m lḥeqq ay tnekreḍ, ɣur-m lḥeqq i ḍemneɣ-am tayri-w, ɣur-m lḥeqq i ḍemneɣ-am ul-iw, ɣur-m lḥeqq ay teǧǧeḍ, ɣur-m lḥeqq ay txedɛeḍ, ɣur-m lḥeqq ay tnekreḍ, ɣur-m lḥeqq i ḍemneɣ-am tayri-w, ɣur-m lḥeqq i ḍemneɣ-am ul-iw. Lliɣ-am tiwwura n wul-iw, mliɣ-am lesrar n tayri-w, ḍemneɣ-am tikli deg ubrid-iw, ɣur-m lḥeqq tura ad tetqelceḍ, ɣur-m lḥeqq fell-i ad tleɛbeḍ. Akken bɣiɣ, akken i d-truḥeḍ, leslaḥ-iw yes i d-tewteḍ almi ɣliɣ, ya tesserwateḍ am akken, am akken tebɣiḍ, am akken, am akken tebɣiḍ. Ḥeqqa, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ akken ɣef Ɣilas zgelli? Teẓriḍ, armi d tura i d-yufa Ɣilas tin yebɣa wul-is. Yenna-k isem-is Tiziri. Ah, ɛeddant 20 n teqcicin gar i s-d-nufa. D tigad i yessen netta. Yiwet deg-sen ur s-teɛjib. Yeɛjeb acu n lweqt i d-neggra deg-s tura. A wlidi, mačči kifkif. Tagi tewwi-yas ul-is, tewwi-yas leɛmer-is. Lukan twaliḍ mma ɛzizen fell-i mi ara ihedder fell-as, yettban lferḥ ɣef wudem-is. Yenna-k a yemma, d taggara. Ah, ihi nruḥ tout de suite ad s-id-nexḍeb, uqbel ad ibeddel ṛṛay-is. Ncallah. Ad iffeɣ baba am wagi. Acu t-yuɣen baba? Mkul tikkelt baba-m, baba-m. Axaṭer yeǧǧa-d la villa yecban tagi, yerna yefka-yak yelli-s. C'est pour ça mkul tikkelt ad t-id-tjebbdeḍ. Ah, ruḥ, awi-d afenǧal n lqahwa, ruḥ. Dayen a yelli, dayen. Ẓriɣ ul-im yejreḥ mačči cwiṭ. Dayen. Nniɣ-awent ur zewweǧeɣ ara. Ur zewweǧeɣ ara, ad qqimeɣ akka. Kerheɣ irgazen, kerheɣ-ten. Dayen a yelli, dayen. Ṣber kan, ṣber. Dayen, ṣber kan. ḥesbeɣ-kem d lḥayat-iw, ḥesbeɣ-kem d tikent n wul-iw, rriɣ-kem d taqubbet i tayri-w, nekk ɣileɣ, ɣileɣ d zzwaǧ-iw, nekk ɣileɣ, ɣileɣ d nnefṣ-iw. Xas selleɣ fell-am sɛuẓẓgeɣ, xas cukkeɣ i muḥal ad amneɣ, ad ssawaleɣ tayri-m ad tt-nɣeɣ, ad tt-nɣeɣ, yerna d accehdeɣ, ad tt-nɣeɣ, yerna d accehdeɣ. D kemm i yi-d-yerran asirem. Naqal qeḍɛeɣ layas. Nniɣ-as leɛmer ad d-afeɣ tameṭṭut ara izedɣen ul-iw. Armi d asmi kem-id-mlaleɣ. Ula d nekk akken. Teẓriḍ a Tiziri, seg wasmi tkecmeḍ ddunit-iw, tbeddel tmuɣli-w merra i ddunit-ik. Ass-nni tura i d-luleɣ. Aya ad nruḥ. Murad, awi-d sin les jus ar dagi. Maɛlic. Tiziri. Zik tthummuɣ weḥd-i. Am win yetthummun deg wagu ur yeẓri anda yedda. Alarmi i d-tbaneḍ am teftilt. S yisem i ɛeqleɣ abrid-iw. Si mebɛid i yi-d-terriḍ a Tiziri, si mebɛid. Si sya d asawen, ulac wara ɣ-iferqen. Ulac. Acimi s-nniɣ ar imaren? Acimi? Égoïste. Aɣilas. Acu? Ini-d. Teḍra yiwet n taluft di lpasi. Ilaq ad nehder fell-as. Sel-iyi-d mliḥ a Tiziri. Nekk ɣur-i, le passé d tawriqt yellan di tektabt. D lweqt ara tt-neqleb, wa nɛic ayen ad d-iteddun. Ttu le passé. Acimi ur d-tḥesseḍ ara? Acimi ur d-tḥesseḍ ara iman? Acimi? Yelli tlul-d tikkelt, nɣan-tt mertayen. I melmi kan i d-tenniḍ yufa tameṭṭut? Wellah ma ẓriɣ d acu t-yuɣen. Dqiqa kan akka ibeddel ṛṛay-is. A mmi-agi, il n'est pas sérieux. Keččini meḥsub asmi telliḍ annect-is tu étais sérieux. Teẓriḍ? Ad tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi tufiḍ-d baba zdat-k. Yejmeɛ-ik-id. Tili mačči akka ara tiliḍ. Yerna akkenni kečč d anekkar n lxir. Tettuḍ akk ɛni acu txedmeḍ deg-i? Susem neɣ ad t-id-bduɣ, ah! Yerna imensi-agi čč-it weḥd-k. A tinna zik! A tura yeɛfa Ṛebbi! Ayɣer akka ur teṭṭiseḍ ara Ɣilas a mmi? D naddam ur d-nusi ara a yemma. Si melmi akka tettkeyyifeḍ a Ɣilas? Ussan-agi. Acu n tmara i k-yerran a mmi ɣer rrehǧ yecban wagi? Diri-yak di ṣṣeḥḥa-k a mmi. D lehmum-iw. D lehmum-iw i s-ḥkuɣ a yemma. Asmi akken telliḍ meẓẓiyeḍ, ma yella wacu i k-yuɣen, ma yella wi k-yewten, neɣ yerẓa-k uvilu, ad d-truḥeḍ s iciwi n yemma-k ad s-d-tettruḍ. Tura, tuɣaleḍ ad tetteffreḍ akk ayen i k-iḍurren a mmi. Mačči d ayen i zemreɣ ad m-d-ḥkuɣ a yemma. Ih, tura meqqreḍ. Mačči d temɣer i meqqreɣ, mačči d temɣer. Ddunit-iw akked Tiziri dayen. Yernu ttxil-m ur yi-d-steqsay ara acuɣer. Ini-d ayen yellan deg wul-ik, mačči d ayen yellan deg yiles-ik. Ul n dderya, siwa tayemmat i t-yeẓran. Dayen a yemma, dayen. Tiziri ur tezmir ara ad tuɣal d tameṭṭut-iw. A Ɣilas a mmi, ad k-steqsiɣ, meɛna ur skiddib ara ɣef yemma-k. Ul-ik mazal iḥemmel-itt? Mazal-itt deg wul-iw. Ur zmireɣ ara ad tt-ttuɣ d ṣṣeḥ. Mačči d lebɣi-w. Xeḍben-iyi tlata qbel-ik. Imi sen-nniɣ ɣef taluft-iw ruḥen ur d-ǧǧin later deg wul-iw. Acimi? Acimi a Ɣilas i tɣazeḍ lqaɛ n wul-iw? Teḥyaḍ-d les sentiments i meḍleɣ acḥal aya. A Ɣilas a mmi, ad k-steqsiɣ, meɛna ur skiddib ara ɣef yemma-k. Ul-ik mazal iḥemmel-itt? Mazal-itt deg wul-iw. Ur zmireɣ ara ad tt-ttuɣ d ṣṣeḥ. Mačči d lebɣi-w. Akken bɣiɣ, akken i d-truḥeḍ leslaḥ-iw. Is iyi-d-tewteḍ almi ɣliɣ, ya tesserwateḍ am akken. Ha, attan lqahwa-inek a Ɣilas. Ṣaḥit a Murad. Bla mzeyya, bla mzeyya. Wa Ɣilas. Acu? Ussan-agi ad taseḍ weḥd-k, yak d lxir kan? Tehlek. Yugi directeur. Yenna-k d Ɣilas ara ten-yawin ɣer la direction. Ur ttruḥuɣ ara nekk a Ḥamid, ha? Ceggɛet wayeḍ deg umkan-iw. Ha-ten-i. Amek akka, a Ɣilas, ger-ak Rebbi keččini. Asmana-agi ur truḥeḍ ɣer la direction, ur d-tewwiḍ ara lexber i leɛmer-ik. Telliḍ tettruḥuḍ mebla ssebba. Acu i yellan ɛni? Ttxil-k a Ḥamid, awi-ten deg umkan-iw. Ahni les dossiers-ik. Tebɣiḍ ad ten-tawiḍ, tebɣiḍ ad ten-teǧǧeḍ. Nekk sɛiɣ lxedma. Ḥamid! Rǧu, rǧu, a Ḥamid! Ḥamid! A Ḥamid! Allô? Azul. Ma wejden les dossiers-nni wani tura? Tura ad d-yas l'agent-nni n l'unité ad ten-yawi. Wejden, wejden, d'accord. Yusa-d Ɣilas. Akcem. Atni les dossiers, monsieur le directeur. Iyya, qqim. Tikkelt-agi tɛeṭṭleḍ deg-sen. Acu kem-yuɣen? Xaṭi ulac. Kecmet. Azul fell-awen. Azul. Saḥit a monsieur Kamal. Ça va. Acu kan, Ɣilas, acuɣer ur d-yusi ara ass-agi? Yehlek. Yehlek? D wigi d ineggura. Ah, zwar deg-sen, ah. Ah, sellek iman-im, ah. Yerbeḥ, ah, yerbeḥ. Ah. Ɛni les dossiers-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ḥamid a gma. Ur tettuɣ ara tajmilt-ik. Ak sya ar zdat ur ttkal ara fell-i, ah. Lḥaṣul yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Atan yesteqsa-d fell-ak Monsieur Sidu. Nniɣ-as thelkeḍ. Helkeɣ. Acu ara s-iniɣ ihi, yeggumma ad d-yas. Ɣilas, yuɣal ar teqcict-nni neɣ mazal? Taswiɛt-agi werɛad. Cukkeɣ yella wacu s-texdem. A lukan ad yaɣ ṛṛay, ad ibeddel tayeḍ, ṭuqqtent tlawin. Axaṭer kečč ɣur-k tilawin am tebluzin. Tin deg teɛyiḍ ad tbeddleḍ tayeḍ. Ha. Ɛni mačči n ṣṣeḥ? Kunemti s tilawin-agi yeɣran, acu tḥesbemt iman-nkent? Yerḥem baba-k, eǧǧ-iyi ad xedmeɣ ccɣel-iw, teǧǧeḍ mmi ad yemlek leɛqel-is. Aql-i susmeɣ. Ruḥ ad yi-d-teqḍuḍ, ruḥ. Seg iḍelli ara k-ttabaɛeɣ ɣef lqeḍyan. Axxam d ilem, afrijidir vide. I uḍellaɛ-nni? Afi tura tisebbiwin d aḍellaɛ. Mi teṭṭseḍ alma bezgent wallen-ik, anda aḍellaɛ-nni? Aql-i ruḥeɣ yernu ruḥeɣ. Iga, ur d-tuɣaleḍ ara. Ula d tamuɣli yeggumma ad yi-iẓer. Iceggeɛ-d ameddakel-is. Yaxi tetḥeqqeḍ d wagi d axxam-nsen? Ih, d wagi, ih, mazal cfiɣ fell-as. Ur ttɛeṭṭil ara, ha? D'accord, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Wa Karima. D acu? I leɛnaya-m, ma tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ yid-m, bɣiɣ ad tt-waliɣ. Ah, bac ad teẓreḍ, ilaq ad ternuḍ ad teṣber ciṭuḥ. U yerna ncallah ur tezwiǧ ara. Ruḥ, ya daf dagi ad ttṛaǧuɣ, ruḥ. D lxir kan. Ɛni ur yi-d-teɛqileḍ ara? Nekk d Karima, d tameddakelt n Tiziri. Karima? Tbeddleḍ a yelli, Allah ibarek, ur kem-id-ɛqileɣ ara. Axaṭer ur d-truḥeḍ ara. A yemma, amek tella axxam-nwen? Labas fell-am, i lxir. I Tiziri deg uxxam i tella? Ula ḥedd i setten i lxedma, meɛna ḥeḍrut-id, kcem a yelli, kcem, mreḥba. Ḥbes din! Awi ṣṣak-nni ar daki! Acu d acu k-idexlen? Nniɣ-ak awi ṣṣak-nni ar daki! Taqcict-nni i tewkiḍ d yelli-s n xalti! Taɣect-agi d taqdimt! Nniɣ-ak bla ma ɛawdeɣ awal, awi ṣṣak-nni ar da! Medden akk ulac ak-dexlen iman-is ara keččini! Acu tḥesbeḍ amek d Rambo? Ay acku fell-i mliḥ. Ruḥ ad truḥeḍ ɣer ccɣel-ik! Wellah ad qeṭɛeɣ fell-ak lebḥer! Ixṣen-aḍ anga xedmeɣ nekkini. Yak teẓriḍ a yelli, mazal ur tezwiǧ ara. Win i d-iruḥen ad irwel, ad isers taluft-is, ad iruḥ. Wagi d gma, n t-id-iwwin. Allah ibarek. Ayɣer ur t-id-tkecmeḍ ara yid-m? Iḥejjir, ussan-agi ad yuɣal ar Fransa. Maɛlic a yelli, sahel Rebbi. Nekk a xalti, semmeḥ-iyi kan, ilaq ad ruḥeɣ. Ad isahel Rebbi a yelli. Maɛlic. Azekka ncallah ad d-uɣaleɣ. Ncallah. Awi-d kan imi ur tezwiǧ ara. Ilaq ad tefru uqbel ad uɣaleɣ ɣer Fransa. Amek? Ad tzewǧeḍ uqbel ad tuɣaleḍ? Xaṭi. Mačči d zzwaǧ. Ad ɛeqdeɣ akken ad s-xedmeɣ lekwaɣeḍ. Ih, am Saɛdi tettɛic deg Fransa. Waqila tusmeḍ waqil. Ah, ttqeṣṣireɣ kan. Nekk Tiziri ttmenniɣ-as ala lxir. Ahat ula d nekk lmektub-iw ad d-yas ar Marikan. Ncallah a weltma, ncallah. Ya Laṭif, ya Laṭif, si lmuṣiba ar weltma-s. Iḥun Ṛebbi ulac deg-s iṣurdiyen. Llant 40000. Lḥemdullah kan imi yedda lpurṭabl-iw ar daxel. Ad yawi rraǧa ad t-iraǧen umakar amcum. Neɣ a yemma mazal lxelɛa deg wul-iw. Awi-d kan imi ur kem-tenṭerḍ ara kemmini. Anef-as i ṣṣak ad iruḥ. Teẓriḍ wi d-yusan ass-a? Anta? Af-itt-id. Ay yerna d taḥbibt-im n ṛṛuḥ. Ur d-qqar ara d Karim i d-yusan. D nettat. Karima! Anda-tt lqahwa n Ɛebbas? Ataya, tetteddu-d a win. Ax a gma. I Murad, ula ḥedd i teɛni? Ulac-it a gma, atan deg uxxam. Ṣaḥit a Ɛebbas. Ṣaḥit a Murad. Ah, d lxir. Normalement ad tiliḍ deg uxxam. Ur teẓriḍ ara Ɣilas? Anda i teǧǧiḍ i yeqqim? Atan deg lebḥer. Ṣaḥit. I keččini acuɣer ur s-terriḍ ara imar? Uɣaleɣ ɣer la gare ad nadiɣ fell-as. Ur tt-ufiɣ ara. Ḥaṣul yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Murad, ṣaḥit. Bla mzeyya. Bla mzeyya a Ɣilas-nneɣ. Axir a yemma. Lxir meɛna, lxir a mmi. Ur yessurug ara ayefki, xaṭi. Efk-iyi lqahwa kan. Ax a mmi. Ṣṣak-nni yellan di texxamt-ik a mmi ur t-ilin. N Tiziri. Acu t-id-yewwin ɣur-i? D tukerḍa i s-t-ukren, yewwi-yi-t-id yiwen. Ay a mmi, ihi xas awi-yas-t. Ahat yeffeɣ-itt leɛqel fell-as. Ih, ih, ad s-t-awiɣ, dayen tura. Aha a mmi, akken i k-yehwa, ur ttqelliq ara iman-ik. Ečč tura ciṭ n weɣrum, sew ciṭ n le jus. Dayen, lqahwa barakat. Kemmel tura lqahwa-inek. Dayen a yemma ṛwiɣ. Ad ruḥeɣ ɣer lxedma, iruḥ lḥal. Akka ihi. Ar tameddit, ncallah. Ruḥ di sslama Ṛebbi a mmi. Ur ttqelliq ara iman-ik. Akka i d-yehda Ṛebbi a mmi. Ula d lqahwa-nni ur tt-yeswi ara akken i tt-yeǧǧa. Tiziri, Tiziri. Kker a yelli. D lawan ɣef lxedma. Axir a yemma. Ṣbaḥ lxir, kker d lawan ɣef lxedma. Sewjed iman-im truḥeḍ ad tesweḍ lqahwa. Yerbeḥ. Yesseḥṣel-iyi ṣṣak-agi tura. Amek ara s-t-rreɣ tura nekkini? Nekk acu yi-wwin ad s-iniɣ i yemma ṣṣak-agi n Tiziri? Amek ara s-xedmeɣ a Rebbi, amek? Ih, siwleɣ la direction-nsen, ad s-iniɣ ad d-truḥ ad taf ṣṣak-ines ɣur uɛessas-nneɣ. Voilà. Allô? Azul. Azul a weltma. Yid-m l'unité. Ttxil-m, in-as i Tiziri ad d-truḥ ar dagi ɣur-neɣ ad tawi ṣṣak-ines ad taf ɣur uɛessas. Tiziri ur d-tusi ara ass-agi. Ur d-tusi ara? I lxedma dɣa m-d-qqaren acimi ur d-truḥeḍ ara? Sawleɣ-asen di tilifun. I baba anida-t? Am lɛadda-s, yak tessneḍ, deg mi ara yeffeɣ taṣebḥit alamma d tameddit ad d-yuɣal. Wissen kan imi iɣef ur ɣ-d-mmekta ussan-a. Ḥeqq ur m-d-tenni ara ɣef acḥal ad d-tas ass-agi? Ur yi-d-tenni ara, meɛna tameddit yemken ad d-tuɣal. Timeddiyin i ttruḥun medden. Cedhaɣ-tt aṭas, aṭas. Wissen ma tezweǧ neɣ mazal. Ula d kemm. Ula d kemm, Rebbi ad kem-id ifassen-iw. Lameɛna ulac win ara kem-id-iqerben. Xas ma yella deg lexla i tzedɣeḍ. Allô, oui. Acu? Amek i m-d-nniɣ, azekka ɣef 3 di restaurant. Azekka, azekka. Ay acḥal tecbeḥ! Ay acḥal tecbeḥ! D Tiziri yerna d ṣṣeḥ. Allah ibarek, Allah ibarek. Allah ibarek. Allah ibarek. Taqcict am tagi yeǧǧa-tt mmi. Wellah ma fehmeɣ-t. Ur t-fhimeɣ ara. Ṣṣifa yecban tagi, d aggur umi zzin yitran. Acimi d-tessawleḍ? Qqim a Ḥamid. Ur ttɣimaɣ ara, sɛiɣ lxedma, nniɣ-ak. Qqim a Ḥamid, ḥwaǧeɣ-k. Aql-i qqimeɣ. D acu teḥwaǧeḍ? Ḥwaǧeɣ-k deg yiwet taluft. Ur yi-d-qqar ara kan la direction. Ala xaṭi, mačči la direction. Iḍelli yewwi-d yiwen uqcic ṣṣak n Tiziri. Ukren-as ṣṣak-is, nniɣ-as ad txedmeḍ lemzeyya, ad s-t-terreḍ keččini. Acimi ur s-tettawiḍ ara keččini ay uḥric? A Ḥamid a gma, tikkelt-agi dɣa dayen ur ttezziɣ ara yakk ad k-ddiranjiɣ. Awi-t-id. Mačči dagi ɣur-i yella, atan deg uxxam. Ma temsefhameḍ d yiman-ik, après siwel-iyi-d. Nekk yeffeɣ-iyi leɛqel. Ma d taqcict yeǧǧa-tt. Ma d ṣṣak-is yewwi-t-id. Ur ẓriɣ ara acu ara yexdem s-yes. Ah, yemma ɛzizen, ur k-fhimeɣ ara, a yemma ur k-fhimeɣ ara. Ad k-id-yehdu Rebbi a mmi, ad k-id-yehdu Rebbi. D ayagi kan i zemreɣ ad k-iniɣ. Ay aḥuta ḥunna, acḥal tecbeḥ. La photo-yagi xir tin n sgellina. D aggur, Allah ibarek, Allah ibarek. Yerna iɣleb-itt s 10 snin. Swaswa kan, tlaq-as kan. Gappa tili d lmektub-ik a mmi. Ay semlil Ṛebbi ulawen-nwen, ay Sidi Ṛebbi ibarek. Yuɣal-d ar tmurt ad yezweǧ. Welti-w tettɛic deg Fransa. Yugi-t Iṛumyen. Tenniḍ-as ɣef taluft yeḍran d Tiziri? Ih, sfehmeɣ-as akk ayen yellan. Acwi. D acu ara m-d-iniɣ a Karima? Ini-d ih, nekk xemmeɣ fell-am. U yerna ferḥeɣ imi kem-id-ufiɣ ur tezwiǧeḍ ara. Nekkni neqbel. Ad kem-yessefreḥ Rebbi akken ad ɣ-tesferḥeḍ a yelli. Ncallah. Ad m-d-yefk Rebbi nnṣib-im ula d kemm. Ihi mi tqeblem, ussan-agi kan ad d-ruḥen uxxam-nneɣ ad tt-xeḍben, u ad ɛeqden. Akken ay iruḥ gma ad yuɣal ar Fransa, u ad s-d-xedmen lekwaɣeḍ i Tiziri. A yemma, ma ciṭuḥ ad aɣ-txedmeḍ lqahwa? Ad tt-id-awiɣ a yelli, yerbeḥ. Tura ad ruḥeɣ. Neɣ ad ikemmel Rebbi lferḥ. Ncallah. Karima, tajmilt-im d tameqqrant. Meɛna ilaq ad yi-d-tfehmeḍ. Yax tenniḍ-d ur ttwaxeḍbeɣ ara. Ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ad ɣedreɣ gma-m. Ur zmireɣ ad ɛiceɣ yis ul-iw d wayeḍ. Ur kem-fhimeɣ ara akk. Ẓriɣ mi ara m-d-ḥkuɣ ad yi-d-tfehmeḍ. Alukan nekk d kemmi, ur ṭṭamaɛeɣ ara deg uzaylal. Ax a yessi lqahwa-nni. Ahat ɛeṭṭleɣ fell-akent. Acḥal leɛmer-is gma-m-agi? 40 sna. 12 n sna gar-asen. Yuqem kan. Yelha. Ax. Ma tbeddleḍ ṛṛay-im, sawel-iyi-d. Win i d numéro-inu. Nekk ad ruḥeɣ. Lɣerḍ-im, kemmel lqahwa-inem. Mazal lḥal. D ayen kan a xalti Ǧamil, d lawan. Lḥaṣun ttsellim ɣef yemma-m d uxxam-nwen. Mreḥba s sslam-im. Ay aselmad. Ugadeɣ ma ruḥen i sin. Mazal-iyi ssarameɣ a Karima. Ur yi-d-yenni ara xaṭi. A Tiziri, ayen yeḍran, aql-i did-m. U yerna ur s-qqareɣ ara i gma, ama d azekka. Karima, seg wasmi i teḍra taluft-agi, kemmini tettbeddayeḍ yid-i. Umeɛna, cct. Ur d-qqar walu. Tesɛiḍ lweqt, ama d azekka. Xemmem s leɛqel-im. Ahat ad d-tafeḍ ṛṛay yelhan. U yerna ur qeṭṭeɛ ara layas. Tanemmirt-im a Karima, tanemmirt. Ul-iw yebɣa-tt, ma d allaɣ-iw yugi-tt. Ma fkiɣ lebɣi i wul-iw, ad uɣaleɣ ad ttaḍseɣ gar medden. Ad truḥ trugza-w, ad yeɣli lqedr-iw. Ma fkiɣ lebɣi i wallaɣ-iw, ad qqimeɣ ameṭṭi. Ad qqimeɣ ameṭṭi am ugezmen afriwen. Amek ara xedmeɣ, amek? Amek ara xedmeɣ? Anwa ara ḍefreɣ? D ul-iw neɣ d allaɣ-iw? Acu kem-yuɣen akka? F acu akka terfiḍ? Acu rfiɣ? Ih. Ay d-tefkeḍ rendez-vous ɣef 2, ay d-taseḍ ɣef 10. Ay t-id-tefkeḍ ɣef 3, ay d-taseḍ ɣef 8. Ɣef tagi terfiḍ? Ruḥeɣ walaɣ argaz-nni ɣef uxxam-nni n Bruma. Terriḍ-iyi-tt-id ihi? Rǧiɣ-t, rǧiɣ-t, armi d tameddit-agi ɣef liǧal-im, i tilifun-id i d-iqqar azekka. Azekka nwali. Ur k-ttḥettimeɣ ara akken ay d-tiniḍ acu yellan gar-awen. Wissen tameɣbunt-nni meskint. Ahat yejreḥ wul-is. Ula d mmi-m atan akken. Aɣilas a mmi. Mliɣ-ak akk leɛyub yellan di tmeṭṭut. Tenniḍ-iyi-d ur t-tesɛi ara. Acu k-texdem a mmi ɛzizen fell-i? Mačči d ayen ara yeḥku uqcic i yemma-s. Ma d ayen akken i tura di l'agenda-nni-ines, aql-i ɣriɣ-t. L'agenda? Tura? Ur fhimeɣ acemma acu d-teqqareḍ. Imi akken i d-ferseɣ taxxamt-nni-inek, yeɣli-d ṣṣak-nni-ines si texzint. Dɣa yeɣli-d akk wayen yellan deg-s. Refdeɣ-d l'agenda-nni ɣriɣ-t. Armi d tura i fehmeɣ meskint acu i d ugur-is. Lukan i yi-mazal deg wul-is, ur ttɣimi ara cakk ur d-isawel ara, ur d-yesteqsa ara fell-i. Annect-agi akk drus ɣur-m. Mačči s lebɣi-s. Lukan s ufus-is, d nekk ara k-yinin eǧǧ-itt. Amek akka? Taluft-agi tezmer ad s-d-teḍru i yelli-k, i weltma-k. Personne n'est à l'abri. Acḥal n teḥdayin am twerdetin sruḥen-as-d temẓi-nsent i lewḥuc yecban wigi. Asel-iyi-d a yemma. S tikkelt-agi d kečč ara yi-d-yeslen. Lmektub yewwi-yak-d ṣṣak-is ar ifassen-ik akken ad teɣreḍ ayen tura. I kunwi, ɛni din ara teṭṭsem? Sel-iyi-d a mmi. Ruḥ jber-d ultma ɣ-but-nni. Ma tḥemmleḍ-iyi akken i k-ḥemmleɣ, ma ɛzizeɣ fell-ak akken ɛzizeḍ fell-i, aɣ-as awal i yemma-k. I tura, ad d-tkecmem neɣ xaṭi? Meɛna ur s-qqar ara i baba, ah? Yemma-k d timeqbert n lbaḍna. Yerna ma ur k-ṭṭifeɣ ara sser-ik nekkini, anwa ara k-t-yeṭṭfen? Yerna ayagi gar-ak d tmeṭṭut-ik kan. Tin i k-yeǧǧan eǧǧ-itt, anef-as! Ur ḥezzen ara ɣef tmeṭṭut. L'agenda-nni atan ddaw ssumta-k. Ɣer-it a mmi, ɣer-it. Sḥefḍen-iyi nekk d tamecṭuḥt. Amdan mi ara yexdem ayen lɛali ad t-wudden. Mi ara yexdem ayen n diri ad t-ɛaqben. Si la philosophie-agi ttmuquleɣ iman-iw beɛdeɣ i lɛiqab. Ma yella ddiɣ deg ubrid yelhan. Di leɛmer-iw ur ssneɣ ad d-yas wass ara ttuɛaqbeɣ s wayen ara xedmen wiyaḍ. Acḥal n tikkal i steqsaɣ iman-iw ur yi-d-yerri leǧwab. Amek dɣa? Ddin, ttrebga, zzin, les valeurs-agi akk ur tent-yettmuqul ara wergaz? Ma yella Rebbi i ɣ-d-ixelqen yettamaḥ ddnub i nxeddem s ifassen-nneɣ, amek i wayen i d-yettasen mebla lebɣi-nneɣ? Imi ẓriɣ ur teqqareḍ ara ayen i ttaruɣ, i fkiɣ lebɣi i leqlam bac ad d-yesmar ayen i yi-qebren. Xeḍben-iyi yirgazen qbel-ik. Ruḥen ur d-ǧǧin later deg wul-iw. D kečč, d kečč ara sḍelmeɣ. Ad k-sḍelmeɣ imi tɣizeḍ armi d lqaɛ n wul-iw. Teḥyiḍ-d les sentiments i meḍleɣ acḥal aya. Times ideg i lliɣ tebda asmi sɛiɣ 18 n sna. Ffɣeɣ-d si lycée. Ay ul ma ay tesɛuḍ d arfiq, ad k-zzuzneɣ s ucewwiq. Ahat ad k-id-yas yiḍes, ahat ad k-id-yas yiḍes. Ẓriɣ teǧǧa-d aceqqiq, tesburreḍ aɛdil n lxiq. Tessarmeḍ wi k-yewwin ɣur-s, Tiziri teggra-d weḥd-s. Mačči d ayen yessaram umdan i yettaf i taggara. Ax a yelli tilifun-agi, deg ṣṣbeḥ ay yeṣṣuni. Allô? Anwa? Xaṭi. D tumest-iw i iqerḥen. Melmi? Ass n ssebt? Ad d-aseɣ, ad d-aseɣ. Tanemmirt a Malika weltma. Kulci mebruk fell-am. Anta tagi? D tameddakelt-iw Malika, ass n ssebt ad tefyunsi. Ih, mebruk fell-as, leɛquba ɣur-m a yelli. Ayɣer? Acu kem-yuɣen? Yusa-d lmektub, mi d Rebbi, lukan ad teqbileḍ. Aqbel seg Mass n Karim. Ur zmireɣ ara, yemma, ur zmireɣ ara, mačči deg ufus-iw. Dayen. Ṣber kan, ili-k d uḥdiq, neɣ teẓriḍ mačči d lebɣi-ines. Ṣber kan, ili-k d uḥdiq, neɣ teẓriḍ mačči d lebɣi-ines. Ers-d, ers-d ay iḍes, ers-d, ers-d ay iḍes, ers-d, ers-d ay iḍes. Tgerrdeḍ lḥayat-im ɣef wayen ur kem-neqbil ara. Anda yella leɛqel-im? Ur ẓriɣ ara a yemma, ur ẓriɣ ara. Berka awal-agi, tuɣaleḍ-d leɛqel-im. Gma-s n Karim ara kem-yettraǧu, leǧwab-im. Kemmini, kemmini ḥader ɣef wul-im. Ma d ul-iw xas ad yejreḥ. D nnif-iw, d nnif-iw i yexnunsen. Uɣaleɣ am wuccen ay ssenɛaten medden s uḍar. Yemma di leɛnaya-m dayem ur yi-tsemmḥem. Gleɣ yes-wen. Tura, tura ssawleɣ i Karima. Nekk d baba-m, lebɣi-m d lxir i neḥwaǧ. Ẓriɣ a yemma. Lmeṣlaḥa-inem. Ẓriɣ a yemma, ẓriɣ. Wama kemm ad tzewǧeḍ, ad truḥeḍ ar Fransa, ad tɛiceḍ dihin, ad ɛeddin wussan, ad tettuḍ. Votre correspondant ne répond pas. Ana tessens apurṭabl-is, ad as-ɛawdeɣ. Ulac. Ad as-ɛawdeɣ. Ma yella Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen, yettsamaḥ ddnub i nxeddem s ifassen-nneɣ. Amek i ddnub i d-yettasen mebla lebɣi-nneɣ? Ula d nekk akken a Tiziri. Timlilit deg salon de thé. Ɣilas. 15 n yum-agi iɛeddan, ur nemlal ara deg-sen. Nekk ɣur-i 15 n sna. Meɛna ay arezg-im, tesɛiḍ une avocate, ṣṣeḥḥa. Anta? D yemma. Tezga teddafaɛ fell-am. Tiziri. Ur ttwaliɣ ara ddunit-iw mebla ɣir kemm. Seg ṣṣbeḥ-agi nella dagi, ula d yiwen n wawal ur kem-id-iwala ara. Ɛni ulac acu ay d-tiniḍ? Acu ak-d-iniɣ? Ḥemmleɣ ad k-d-sleɣ. Ur d-qqar ara kan nekk daɣen-nni, xaṭer d ayagi umi ssneɣ kemmini. Ihi mi tḥemmleḍ ad yi-d-tesleḍ a Tiziri, ass n ssebt ncallah, d-asen uxxam-nneɣ s axxam-nneɣ. Ssebt-agi? Ssebt-agi. Almi d ass-a, almi d ass-a i ḥusseɣ iman-iw ddreɣ. Ula d nekk akken. Ami tura ḥulfaɣ yekkes weqbar-nni yellan ɣef wul-iw. I Tiziri? Susem kan. Ad s-tiniḍ ass-agi i d-tlul. Ferḥeɣ a Karima weltma, ferḥeɣ. Ula d nekk a Tiziri, ferḥeɣ-am seg wul-iw. Di leɛnaya-m ur yi-tsemḥeḍ ɣef gma-m. Ad s-d-ifk Rebbi taqcict axir-iw, ncallah. Ah, Tiziri, kulci s lmektub. U yerna zzwaǧ iṣeḥḥan, amar ad naɣ win nebɣa. Ula d kemm ad m-d-ifk Rebbi, ncallah, win yebɣa wul-im. Ncallah, ncallah a Tiziri. I yimawlan-is, melmi ad d-asen? Ass n ssebt i d-iteddun. Tura aql-i thennaɣ. Ferḥeɣ aṭas, aṭas mi yeqbel ad yezweǧ. Thennaɣ. Lukan ad twaliḍ netta acu yefreḥ, armi yewweḍ lebɣi n wul-is. Mselxir fell-am. Mselxir a mmi. Arwaḥ ad teqqimeḍ zdat-i. Aql-iyi a baba. Anɛam. Ass-agi tesferḥeḍ-aneɣ mliḥ, mliḥ nekkini akked yemma-k. Ula d nekk d annect-agi ssarmeɣ. Aha tura keččini dayen, anef-aɣ ad nehder ɣef wayen as-d-naɣ i teqcict. Acu ara as-d-naɣ a yemma? Tamezwarut, un bouquet de fleurs. Mi d-tenniḍ a mmi Lwennas, ad nexdem tameɣra, isel-d irkul tudrin. Sebɛa yyam u sebɛa lyali. Ccreḍ ayen tebɣiḍ, aql-aɣ da. A nekkni, ad neṭleb lehna kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Rabaḥ iḥemmel kan ad iqeṣṣer. Ur ttḥessiset ara i lehdur-is. Ur ttarrat ara fell-as. Wagi d arraw-nneɣ, ilaq ad nefreḥ yes-sen, a xaṭi? Ncallah, ncallah, ad nefreḥ yes-sen. Ncallah. Tɛeṭṭel teslit-agi-nneɣ. Attan tusa-d teslit. Allah ibarek, Allah ibarek. Ɛemmi, ttxil-k, ǧǧan-aɣ s axxam-nneɣ. Susem, ur ttḥekkiḍ ara. Acḥal aya i kem-tebɛeɣ. Rḥiḍ-iyi, susem. Yettru walli-w leḥmali, yettru mi ara d-mmektiɣ taqsiṭ Ɣilas d Tziri, tenɣa-yi daymi tt-id-ḥkiɣ. Deg uzayel i truḥ tayri-nsen, lɣella yas d imeṭṭawen, xalṣen ayen ur axdimen, ur mmuten ur ddiren. Ah, amek ara twaliḍ lemri ma iceqqeq ul n tilefḍan? Irtayeḥ ur nessin tayri, ad yeṭṭes ay ussan uḍan. Yettɣaḍ kan Ɣilas d Tziri, yettɣaḍ akk win i ten-icufan. Yettɣaḍ kan Ɣilas d Tziri, yettɣaḍ akk win i ten-icufan. Yettru walli-w leḥmali, yettru mi ara d-mmektiɣ taqsiṭ Ɣilas d Tziri, tenɣa-yi daymi tt-id-ḥkiɣ. Deg uzayel i truḥ tayri-nsen, lɣella yas d imeṭṭawen, xalṣen ayen ur axdimen, ur mmuten